Egutu mungdan hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum dai tawn ma na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi nang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu ndai lam kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn nngai law. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte asak hkrung nga lu ai, Karai Kasang a shaman chyeju rai nga ai, lani hte lani na lam hpe anhte chyeju shakawn ga yang shakawn n ma, shata hte shata na lam hpe anhte chyeju shakawn ga yang shakawn n ma rai nga re. Dai ni anhte asak hkrung nga lu ai gaw, mungkan hta kaba dik ai kumhpaw kumhpa rai nga ai. Asak hkrung nga ahkying aten hta, nang hpa baw galaw mayu ai rai, yawng galaw mai ai i, nang gumhpraw tam mayu ai i, gumhpraw hpe atsawm sha lu tam la ai. Kashu kasha ni hpe atsawm akawm sharin shaga na galu kaba lam hta htawk madi na mung, asak hkrung nga yang sha galaw lu ai re. Dai majaw dai ni asak hkrung nga lu ai ngu gaw, Karai Kasang jaw ya chyeju nlang hte hta na kaba dik ai kumhpaw kumhpa langai rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrung nga ahkying aten hta Karai Kasang hpe chyeju dum chyeju shakawn nga ga. Ya Dawi gaw Karai Kasang hpe n shakawn ai n nga lu ai. Karai Kasang hpe shakawn nga yang sha myit dik ai wa rai nga ai. Dai majaw Shakawn Kungdawn laika daw kaba 34 daw kaji 1 hta, ngai Yehowa hpe prat tup sha-a nga na nngai. Shi a shakawn ga nye a n-gup hta tut e rawng nga u ga, da. Dai ni Dawi gaw hkam gaw Karai Kasang hpe shakawn nga yang sha myit pyaw ai wa rai nga. Dai majaw shi a n-gup hta gaw Karai Kasang hpe shakawn ai lam sha rawng nga u ga, nga na tsun tawn da ai. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe shakawn lu ai ndai gaw, Karai Kasang ra dik ai hkungga rai nga re. Dai ni anhte law malawng gaw, pyaw nga ai ahkying aten hta Karai Kasang hpe shakawn lu timung, yak hkak jam jau hkrum wa ai ahkying aten hta Karai Kasang hpe shakawn lu ai masha nawng n nga ai hpe mu lu ai re. Ya nkau mi gaw grai pyaw nna Karai Kasang hpe e shakawn na pyi malap kau ai, shingdu tawn kau ai i, yak hkak jam jau wa jang she Karai Kasang hpang de du wa ai ni law law re hpe mu lu ai. Dai ni anhte dai hku n mai galaw ai. Yak hkak timung, jam jau timung, Karai Kasang hpe shakawn nga ra ai re. Pyaw jang she shakawn ga nga yang, ndai gaw kadai mung galaw lu ai lam rai nga ai. Anhte hkrap myit pwi hte anhte yawn madai nga ai lapran hta, Karai Kasang hpe shakawn lu ai gaw Karai Kasang ra ai hkungga re, tsawra nu wa ni e. Dai ni anhte Karai Kasang hpe shakawn jang, yak ai lam hpe Karai Kasang hpaw ya ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe shakawn nga jang, anhte shawng lam hta asan sha ai lam hpe anhte mu lu na re, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Dai ni shakawn ai lam gaw, anhte matu grai ahkyak ai yaw, tsawra nu wa ni e. Ya Shakawn Kungdawn laika daw kaba 22 daw kaji 3 hta, nang chyawm gaw chyoi pra nga ndai rai nna, Israela a shakawn ai ga hta adung nga ndai. Dai ni Karai Kasang hpe shakawn ai lam hta Karai Kasang sharawng awng ai. Israela kashu kasha ni shakawn ai lam hta Karai Kasang madat ya ai zawn, dai ni anhte Karai Kasang hpe shakawn jang, Karai Kasang mung anhte shakawn ai ga hpe madat nna, anhte hpe chyeju jaw na re. Shakawn ai lam gaw anhte matu kaja dik ai lam re. Kasa Pawlu gaw htawng hta sharen da hkrum ai ahkying aten hta Karai Kasang hpe shakawn ai. Shi a shakawn ai hkungga gaw htawng chyinghka malawng hpaw mat wa ai, nang nawn nawn wa hte yawng hkra tsang malawng mat wa ai i, Karai Kasang gaw shi hpe hkye la ai, dai hku na shalawt la ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, shakawn ai a dagu pa wa gaw mungkan hta grai kaba ai yaw, tsawra nu wa ni. Dai ni anhte gaw rawt wa hte, tinang kashu kasha ni hpe matsa na kun, madu wa hpe anyaw anya nga na kun, manang wa hpe je tam na kun, ndai hku anhte asak hkrun lam hpe shalai yang, majoi mi bai bai shi hpan sha rai na re. Asak hkrung ai ahkying aten hta, Dawi hkawhkam zawn nye a n-gup gaw Karai Kasang hpe hkrai shakawn ai hkungga rawng nga u ga. Dai ni anhte rawt wa kaw nna Karai Kasang hpe shakawn ga. Shat sha lu ai a matu mung Karai Kasang hpe shakawn ga. Kashu kasha ni hte rau nga lu ai, madu wa hte tsawra hkat na ahkaw ahkang lu nga ai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ga. Asak hkrung nga lu ai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn nga ga law. Shakawn hkungga ngu gaw anhte asak hkrun lam hta grai ahkyak dik ai. Ya mahkawn buk mi a majaw, masha law law galai shai mat wa lam hpe sakse hkam mayu ai. Ndai Africa kaw sasana galaw ai sara kaba langai mi lam rai nga, shi gaw Africa kaw sasana galaw ai. Ya shi sasana galaw hkawm wa shaloi, aw, nam mare kaw nga nga ai i, nam shalawng kaw nga nga ai masha shatsai ni gaw, dai sara kaba hpe rim la ai, ngu nna shi hpe gyit tawn da ai. Shi hpe gaw sat kau na hku shanhte yawng hkra hkyen lajang nga ai. Hpang jahtum hta shi hpe sat na matu aten du wa shaloi, ndai sara kaba wa gaw apyu hpyi nga na malai, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn dat ai. Dai mahkawn hpe na ai shaloi, shi hpe sat na hpyen ni, masha shatsai ni yawng a masin salum ni wa, shanhte kraw kata hta grai hkam sha wa ai. Shanhte hpai sa ai nhtu laknak ni yawng hkra hpe laknak jahkrat rai na me e, dai sara kaba hpe gyit tawn ai kaw na shalawt dat ai. Mahkawn buk mi a marang e, nam mare kaw nga nga ai, nam shalawng kaw nga nga ai masha shatsai ni gaw, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai hpung shang masha tai wa ai. Ndai sara kaba kamsham ai Yesu hpe shanhte kamsham wa ma ai re. Dai ni tsawra nu wa ni e, Afrika kaw sasana galaw ai sara kaba shakawn mahkawn buk mi a majaw, masha shatsai ni Hkristu hpe hkap la kamsham wa lu ai gaw, ndai gaw shakawn hkungga majaw re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe shakawn nga ga, Karai Kasang hpe shakawn ai lam hta hpa ra mayu ai myit mung n rawng ai sha, anhte a ntsa hta kaja nga ai lam ni hpe hti yu sumru yu na shakawn nga ga, pyaw ai ten hta sha shakawn na n re, yak ai ahkying ten hta mung shakawn nga ga, yak ai ahkying ten hta shakawn jang, dai yak ai lam hpe Karai Kasang gaw shalawt ya ai. Ya Afrika na sasana galaw nga sara kaba gaw, shi a shakawn hkungga majaw shi a asak lawt wa lu ai hta n-ga nna, dai kaw nga masha shatsai ni yawng hkra mung, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai hpung mashang masha ni tai wa lu ai re, ndai gaw shakawn ai a majaw rai nga ai re. Ya Habakuk a asak hkrun lam hpe yu dat ai shaloi, Habakuk mung yak hkak jam jau wa ahkying aten hta, Karai Kasang hpe mara n shagun ai sha, chyeju shakawn ai wa tai wa ai re. Habakuk laika daw kaba 3 daw kaji 17 hte 18 kaw hti yu ga, shing rai lakum hpun gaw pu n pu, tsabyi ru gaw si n si, tsanlun hpun gaw kaman sha tu, i hkauna mung nai mam n pru, sagu lawng hta sagu hpung kata, dumsu lawng hta dumsu n pra timung, ngai gaw Yehowa hta kabu gara nga na nngai. Ngai hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang hta sharawng awng nga na nngai, nga tsun ai i. Lakum hpun gaw lakum pu n pu ai da, lakum si n si tim, ngai gaw Karai Kasang hpe sha shakawn nga na. Tsabyi ru mung asi n si ai da, rai tim, ngai Karai Kasang hpe sha shakawn nga na. Tsanlun hpun gaw kaman sha tu ai da, i tsun hkauna hta nai mam mung n pru ai, hpa mung n nga tim, Karai Kasang hpe shakawn nga na. Sagu lawng hta sagu hpung kata timung da, ngai Karai Kasang hpe shakawn nga na. Dumsu lawng hta dumsu n pra timung, ngai gaw Yehowa hta kabu gara nga na nngai. Ngai hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang hta sharawng awng nga na nngai, nga na, Habakuk gaw dai hku na Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte mung Habakuk zawn e na shakawn lu ai i, tinang a shagawk hta e shadu sha na sat mai n nga tim, Karai Kasang hpe shakawn nga ra ai. Sat sha na u n lu timung, Karai Kasang hpe shakawn nga ra ai. Dusat yam nga mi n lu timung, Karai Kasang hpe shakawn nga ra ai. Dai ni shakawn ai lam hpe Karai Kasang na ya ai. Anhte a mayak hpe Karai Kasang hpaw ya na re. Dai ni tsawra nu wa ni, anhte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga yang shakawn ma, asak hkrung mat wa lam hta, dai ni Karai Kasang jaw ya nbung hpe she mari chyu na nga yang, anhte mari chyu lu na n rai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang chyeju hpe n shakawn n mai law, tsawra nu wa ni e, shakawn ai lam hta, Dawi zawn, Habakuk zawn, anhte shakawn na grai ahkyak ai re. Yak wa ahkying aten hta mung Karai Kasang hpe manoi manat na chyeju shakawn na grai ahkyak ai. Ya jahkrai ma jawng kaw byin ai mabyin hpe sakse hkam dan mayu ai. Kalang mi na jahkrai ma jawng kaw, masha grai law ai majaw, shanhte hpe karum gumhtaw ai masha ni mung nawng n nga ai. Shing rai jang, jahpawt mi na ahkying aten hta, shanhte kaw shat lu shai sha na matu, hpa mung n nga mat ai. Shing rai jang, jahkrai ma jawng up gaw, jawng ma ni yawng hkra hpe shaga la ai. Gai, ma ni e, dai ni nanhte sha na lusha anhte kaw n nga ai. Sara ni mung hpa mung sha na n nga ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang kaw chyeju shakawn akyu hpyi ga law. Nanhte sha na shat wan hpe wa la masu. Dai ma ni yawng hkra shat wan hpe wa la ai. Wa la ngut jang, nanhte dung ai shara kaw dung mu, nanhte wan hpe tawn da mu. Ngut jang, nanhte sha na wan kaman hpe yu nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn akyu hpyi mu, nga na shi dai hku tsun ai. Rai yang, dai ma ni yawng hkra sara ni kaw na hkawt shanhte sha na wan hpe yu nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Chyeju shakawn nga yang, jawng chyinghka lam kaw chyinghka sa akawk ai. Chyinghka sa hpaw dat yang, muk kabaw seng kaw na seng madu sa wa ai. Muk ju seng, muk kabaw seng kaw na seng madu wa gaw hpa baw tsun a ta? Mana ngai gaw shana tup yup yang yup n pyaw ai, nga. Dai ni nye a myit masin ni wa, anhte ju tawn da muk, anhte kabaw tawn da muk ni mahkra ndai jawng kaw, alu sa jaw na hku hkrai sha, myit hta dai hku hkawn ai majaw, dai ni dut na muk, dai ni ju tawn da muk, kabaw tawn da muk ni yawng hkra nanhte jawng kaw alu sa jaw ai re nga. Shaloi jawng kaw na jawng up wa mung grai kabu, muk sa jaw ai wa hpe akyu hpyi shaman dat ya, dai muk kabaw ai wa nta wa mat, muk hkanaw garan nga yang she, aw, chyinghka lam kaw langai bai sa wa ra ai, dai shani gaw ahkrang ai rai nna, nga chyu, shadu htaw dut hkawm ai la wa she, shi ta htu leng, leng baw mat ai, ta shing re jang, jahkrai ma bawda kaw e, shi htaw dut ai nga chyu, alu sa jaw ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni Karai Kasang gaw kawsi hpang hkra hkrum nga ai ma ni hpe, Karai Kasang hpe shakawn ai majaw, muk kabaw seng madu ni hpe jai lang ai, nga chyu htaw dut ai wa hpe jai lang na, jahkru shakat ai, hkru hkru pring pring sha lu ai ahkaw ahkang jaw ya ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe shakawn ai lam gaw, kawsi hpang ga hkrum ai kaw na mung Karai Kasang jahkru shakat ai. Asak hte si hkrum wa na, Afrika sasana galaw sara wa mung, shi asak sha lawt lu ai hta n-ga nna, dai kaw nga nga ai masha yawng hkra mung, Hkristu hpe hkap la kamsham ai Hkristan hpung masha ni tai wa lu shangun ai re. Ndai gaw shakawn ai majaw rai nga ai, shakawn ai a dagu pa wa rai nga ai re. Dai majaw anhte asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hpe chyeju shakawn nga ga law. Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai laknat gaw kaba dik ai laknat rai nga ai re. Dai ni anhte myi hte yu yang, pat nga ai lam gaw shakawn dat jang, dai lam hpaw wa lu ai re. Ya Yerihko muklung bunghku gaw Israela kashu kasha ni sa abyen nna, sa amya nna ru mat ai lam n rai nga ai. Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang a amyu rai nga ai. Aw, Yawshu hte Kalep, Israela kashu kasha ni hpe Yerihko muklung bunghku hpe shinggrup nna, dai kaw jahtawn marau chyeju shakawn dat jang, Yerihko muklung bunghku tsang ayai mat wa ai. Dai kaw nga hpyen ni hpe apyaw sha gasat dang la kau ai re. Ndai gaw Karai Kasang hpe shakawn ai majaw byin wa ai, chyeju hkam la lu ai lam rai nga re. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam mung, Karai Kasang hpe shakawn hkungga hkrai jaw ga law. Anhte Karai Kasang hpe shakawn hkungga jaw nga yang, anhte yak ai lam mung hpaw wa na re, pat mat ai lam mung hpaw wa na re. Dai ni anhte matsan jam jau ai kaw na mung Karai Kasang anhte shakawn hkungga hpe na nna, anhte hpe lam woi bau sin makawp maga nna, chyeju grai jaw na re. Dawi gaw hkawhkam rai n byin ai ahkying aten kaw nna Karai Kasang hpe grai shakawn ai. Gade yak tim Karai Kasang hpe shakawn ai lam hta n zim n zam shakawn ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Dawi a mayak mahkak lam kaw nna shi hpe hkye hkrang la nna, hkawhkam tingnyang hta shi hpe shatun tawn da ai lam re. Ndai gaw shakawn hkungga Karai Kasang myit hpe hkra ya lu ai lam rai nga ai re. Dawi shingnyam jang Karai Kasang n hkam lu ai. Dawi a sumtsaw ga tsun jang Karai Kasang n hkam lu ai re. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta, tinang a kashu kasha ni hpe mara shagun na malai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn nga ga, yak hkak jam jau jam hkaw hkrum wa timung, mara shagun nga na malai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn nga ga, anhte shakawn ai hkungga hpe Karai Kasang na la nna, Karai Kasang gaw anhte hpe kup tsup grau ai chyeju hte anhte asak hkrun lam hpe woi wan mat na re. Yak hkak ai lam gaw anhte hpe n ka-up kau u ga, Karai Kasang hpe shakawn ai hkungga gaw anhte tutnawng e alu jaw nga u ga law, ngu nna lu la ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga kadun mi de n-gun jaw ai re. Na la mat ai ni yawng hkra hpe Karai Kasang grau htum ai chyeju a jaw ya nga u ga law. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.